У известного уроженца Ускута свой легко узнаваемый почерк. Садых Хаджиселимов – самобытный художник-самоучка. Его работы по-детски наивны, но в то же время привлекают своей документальностью, силой эстетического и энергетического воздействия. От некоторых работ в жилах стынет кровь, как, например, от этой картины, где изображен ребенок, присосавшийся к груди уже мертвой матери. А на этой медведь, задравший насмерть ссыльного крымского татарина на Урале. Soñra yolda da bir pek bir meraqlı resim bar ve özü de Alla rahmet eylesin, özü de tarif ete edi, bir bir bala coyulğan ve bu askerler arasında yüreginde bir parça insaniyetlik olğan soyu o balanı alıp, poyezd, tren artından, vagon artından çapıp, ana-babasına bere o balanı. O resim bar. Soñra ise Arabatskaya strelka delgen yerde qalğan bizim köylülerimiz, qırımtatarları. Endi Moskvağa esabat bergenler, qırımtatarlar tamam ile çıqarıldı ve bu köy, yani bu köyniñ sakinleri meydanğa çıqa, olarnı yoq etmek içün barjalarğa yüklep, deñizde batıralar. Bular da bar onıñ resimlerinde, yani bu facialar. Всего на выставке около 40 работ мастера. Под каждой картиной подробное описание, написанное рукой автора. Каждая работа Аджиселимова – это пережитые его народом события. В депортации его родители погибли. 5 лет своей жизни он провел в детском доме. Sadıq Acı-Selim 1932 senesi Qırımnıñ Üsküt köyünde dünyağa keldi ve sürgün etilgende 12 yaşında bala edi. Ve bütün körgenleri o qadarlıq onıñ aqılında, miyinde qaldı ki, keçer zaman o soñki nefesine qadar bu facianı, bu resimlerni öz közü ögünde, öz yüreginde saqladı. Ve ebet, biraz ösken soñ qoluna fırça açıp alıp bu şeylerni yazıp başladı. А это картина «Надежда. Ласточки». На ней родной и любимый Ускут художника. Садых Хаджи Селим умер 2 года назад в своем родном селе в возрасте 90 лет.